menyusuri salah satu spot Goa Berlian. Perjalanan kita masih panjang. Oh, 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 oh. Goa Berlian. Kita mau ke Goa dulu apa mau ke Batu? Oke, kita mau ke Goa Berlian dan Kingston. Apa itu? Ini gue serasa berada di Sungai Limau. Wow, matahari sangat terik sekali. Sepi ya? Kita disuruh ke kiri. Hati-hati nih. Ush. Aku tunggu di sini, ayo. Aku tunggu di sini, ayo. Nggak ada. Nggak ada. Ini di sana. Oh. Kita melewati pematang sawah, guys. Wow. Lumayan kita menyusuri pematang sawah. Kemana kita nih? Mana? Ada yang keluar. Kita sama-sama tersesat. Wah. Kita mau kemana? Stone King Kong ya namanya ya? King Kong Stone. King Kong Stone. King. Ah, King bukan King Kong. Tadi situ ada yang bunyi king, ada yang bunyi king kong. Iya. Ini gua pertama ngeliat King Kong. Gitu doang jangan-jangan. No. Ke atas tuh kayaknya tuh. Enggak itu.
Tuh ke atas tuh beli. Kita akan berjalan ke King Kong Stone. Gua kunang-kunang sono kan? Ada jambu. Ini mau monyet ini kan? Jambu putih ini yang mana sih ini? Oh, manjat. Wah, aja sana dah. Wah, banyak suara burung cuy. Monyet. Monyet burung. Mana? Tadi lari-lari. Perlompatan. Lah, mana? Itu petunjuk. Tapi tidak ada pagarnya. Nggak boleh masuk. Bisa pintunya berapa itu? Pintunya di mana? Itu. Ini, Pak. Hah? Ada pintunya. Kunci. Oh, enggak. Ada lubangnya. Oh enggak. Aku penasaran. Sampai kita guys, King Kong Stone. Ini dinamakan King Kong Stone. Ini sepertinya seperti Stone Garden yang ada di Padalarang. Situs King Oh, Kong. lukisan dinding gua. Oh iya. Sepertinya keren. Oke. Ini ada lukisan dinding gua. Mari kita cek ke atas. Ini anjak banget. Beruntung di sini. Terus kemana kita? Enggak tahu gue. Lukis dinding guanya mana? Ini lagi dicari. Wah, ini namanya King Kong Stone. Ini kayaknya kalau malam keluar banyak keluar dari sini nih. Sepertinya. Wow, luar biasa ya. Mari kita jalan ke sana. Tapi ada si gua tuh, kalau mau masuk bisa masuk kayaknya, ada tangganya. Mana tangganya? Hah, di sini ada gua. Ada kayak mau masuk ke dalam. Nah, ini juga ada gua, tetap saya masuk. Hah? Takut masuk ya. Mantu boleh masuk? Bisa masuk. Mau ada, Emang katanya agak kecil tempat kampung. tapi dalamnya gede. Enggak. Hah? Enggak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita mau coba cek ke dalam. Banyak telapak kaki kan? Banyak. Banyak tuh. Bekas kaki semua ya. Enter yuk. Ya kagak ada. Enggak ada bentok ya. Ke kiri. Nggak ada. Emang ada beli? So, kita cek Bawah situ. begini aja. Kita turun bawah lagi guys. Kita akan melanjutkan perjalanan ke Gua Berlian ya. Tahu gua apa tadi? Gua Berlian. Kita melewati tumpukan jerami. Tanahnya berlumpur. Kita salah jalan sepertinya enggak ya? Mana lagi? Ya ke sana ya. Oh. Mana ibu tadi? Udah hilang dia. Cuma di sana. Apaan tuh? Oh, bambu. Bambu bikin kaget. Malam-malam uji nyali sana tadi tuh. Seru tuh kayaknya. Makrab tuh. Tuh goa tuh. Goa apa tuh? Gua. Ini tadi seberang itu, seberang sungai itu, Pak. Iya, seberang sungai ya.
Gue yang penasaran yang Telaga Bidadari tadi loh. Nggak diberhentiin ya sama dia ya? Di mana Telaga Bidadari? Tadi di tengah-tengah sungai. Pas balik ntar kan kita lewat sana lagi. Tuh nanti kali ya. Ya, kita nggak minta berhenti. Kalau request mah mau aja dia. Sini nih. Gua Nanti kita dari arah sana kan ya? Iya. Oke, kita masuk ke dalam goa. Ini goa apa namanya? Tanya dulu bapak yang bos. Goa berlian ya. Ini dia nah. Iya. Sekarang kita masuk ke dalam. Sekarang kita masuk ke dalam goa. Cari pintu nih. Oh, Pas pada ya. iya. Ini di goa berlian. Nih, kita bisa lihat. Ya, ada. Ini kita bisa lihat nih. Ini perjuangannya luar biasa buat untuk sini ya. Iya, yang menggelat-gelat ini kan. Ya. Nah, Anu di video kan itu Pak? Iya. Anu ya rapat. Di sini di bawah, di sini. Dari dorong atas sedikit kalau mau dikentarkan. Tuh, wah, tuh. Nggak bisa tersembunyi tuh Pak. iya. Keren banget. Oh, mau gitu. Iya. Bukan. Bukan. Masih bentuk serupa. Belum diolah. Dibilang tidak bisa disembunyikan itu. Sama seperti itu berseberangan dengan peneliti gitu. Tuh. Tuh kan? Tuh mantul. Jadi tidak bisa disembunyikan kerja itu. Kayak dilepasin. Tidak bisa tersembunyi. Biar di sini begini Pak itu. Ya, minyak lah. Itu sini ya. Wow. Ya balik kiri badan. Kiri sini ya. Ya kita jongkok di situ.